biro bilimye migeta senikega ne biro binde na leto kumera na semesa ya mangana Amayia elinde ngomanye ntare yabereka gokorekana gora cingongo chonsi inyechense cinga kitoroche omubasukana bwepara obagokwene kigwa emambe ya lero ase epara ya Nyambera magaye gari ya mogotuma egari ya Guardian Encho eyabage gosiria oboroso cinga kiyari kwenda guchinsemo chichia daraja yoko ego ya Sindis ase abarendi batatu batigerwa cingoma cintindi nabogo kwerwa goika ase nyegitari ya KTR chirinde kwenyorera obogwenya mancho muligirire inyora sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook nabagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital naboga sensemo ya YouTube nabagotonyara gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonyara gwetera www.ndizitv.org Joshua Auta ngwira nanda sege kekeke ngumanya mange asenchira iyo wenye Omancho Maria yingo chaka kigima ni ngo chakera orogongo rwa Gusii asengo kumanyubuna umubasokana bwepara nigo ene kigwa emambe ya lero ase para ya Nyambera angenegeta senikia mabutagia Texas magaye gari yabugurite mesigo korwa egesa gosiria oboroso na gutuma egari ya Guardian Encho yabugurite abantu 15 nomo wochia ensemo ya Migori abantu 5 na batatu nigo batigerwa cingoma cintindi bamnyokiwa gucha senye gitaria na asenseme yo nabo igokwenekia egekore kyo robodura senchira iyo wenye Marietaria ngoro kwanzu nduzo nesige gari ya kufusia tugesaidie ya Miruka kwa Jambiri kwa Kisii wana injection yeye kwenda town na yeye kwenda kujidaraja na pale yeye ni gari ya kitatu igasoa kutumate kaumera ni gari ya Guardian yale ku town yale kwenda Sirare tikaumera naga ajia mera kutumega ya kota accident lakini ya mangane mesige yeye ya dare muna intwegeta senikia Ndizi TV nigo tokubaganilia okobwenia kwa bwango kondo manchi muri togotigana nayo abantu batatu gosabarendi batatu ase enyumba yo kwegoke ya Sindis ritkoria rero nigo batigerwa n'ecingoma cintindi magegaya bakagerwa bobo ibigo sagana enyumba yera rero tukobwa rero saa 9 igona ore simia mono monyene erisoti kurbundi si onyigo chensemo echichekerwe no muchando bwenchara abanyanyimbo ba KDF nigo barure 1 milioni 130 ase okogora enda